Kardom Karbi Anglong, pini alarm arjan ke alo, non kimi alun kanarjan mati video lo bam. Alun karjan amen ke alo, Heloving Akanghon. Labangso alun karjan mati video lo bam ilitum prapjin pen share pada sonong langlo ida prangpo. Labangso alun karjan atum cheparjan the-ik longpo, kachethang long cheparjan abangphu abangpi atum alangtum men actress kachethang long mate arji kemenei alangli sita minunlo, alangli men Mirbin Teronpi lapen Generation Hanse mate Jinu Vlog. Alangtum aphan ilitum labangso alun karjan mati video lo bam along alangtum cheparjan ilitum the-ik longpo. Labangso alun karjan along kelun atum mate singer atum men ke lahei henlo. Oi kimi pen kachethang long a-singer atum, alanglitum men Akangsha Enghipi lapen Sarlongki Timung. Alangtum ase pensi ilitum labangso alunjir mate alun karjan atum arju-ik longpo. Labangso alun karjan mati video lo bam ilitum prapjin pen share production along mate YouTube achetai along ilitum langlo ida prangpo. Lasi ilitum full a-video album ilitum chonghong dinglo nangkelang longji aphan. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang long a-video mate actor actress a-video lang verite, nangtum hashtag channel lusan sora binon. Pini alarm arjan la-ansi kangtonlo. Kurvangthu.